بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеца цӀалула буго ШархӀу Сунна лил имам Аби МухӀаммад ХӀасан ибн ГӀали ибн Халаф ал-Барбагьари, 329-абилеб соналъ жив хварав. Ай нилъ щвана: «وبدعة ظهرت», ай бидгӀаги загьирлъана. «هي كفر بالله العظيم», гьебги буго кафурлъи. «ومن قال بها فهو كافر», гьеб абурав чиги кафурчи вуго. «لا شك فيه», гьениб щаклъиги гьечӀо. Кинаб бидгӀаха гьеб имам Барбагьарияс гьаниб рехсола бугеб, ай гьеб кафурлъи бугела абураб, ай гьеб жо абурав чиги кафурлъулела абураб, щиб бидгӀаха гьеб кколеб? Имам Барбагьарияс абула буго: «من يؤمن بالرجعة», нахъвуссиналде иман лъолев чи. Ай кинаб къагӀидалда? Гьаб буго шигӀитаца абулеб жо, цо чи хвана. Ай, ялъунани, цо-цояца абула, гьаб бидгӀа буго ГӀабдуллагь ибн Сабаица байбихьараб жо, МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъвуссун вачӀине вугела дуниялалдеян абун. Гьединго ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, нахъвуссун вачӀине вугела гьаб дуниялалде абун, гьединал жал абизе байбихьана шигӀитаца. ГӀабдуллагь ибн Сабаица гьелъие началаги лъуна, гьеб жо буго ражгӀа, ай гьеб жоялде иман лъунани чи кафурлъула. «ويقول», гьезги абула шигӀитаца, «علي بن أبي طالب حي», ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, чӀаго вугела, «وسيرجع قبل يوم القيامة», къиямасеб къо бачӀинелде гьев нахъеги вуссун вачӀине вугела. ХӀатта цо-цояца абула, ХӀасан ибн ГӀалиде, ай авараг, ГӀали асхӀабил, радияллагьу гӀангьуасул васасде, я ХӀасанила абула. Цо-цо гӀадамаца абула бугела, доб къиямасеб къоялъул гӀаламатадасан бицараб дабба ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вугела, гьевги къиямасеб къо бачӀинелде нахъвуссине вугела, гьевги хун гьечӀела абула бугела цояца. Гьебмехалъ ХӀасан ибн ГӀалица абула: «Ле, гьадав чи, хӀалъунго ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, хун вукӀин нижеда лъалеб букӀинчӀебгӀани, гьесул руччабиги росабазе ине рукӀинчӀо, гьесул магӀишатги бикьизе букӀинчӀо». Ай гьеб бакӀалда баян гьабуна ХӀасаница ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, хун вукӀин, гьелцингиги хварал гӀадамал гьаб дуниялалде нахъе рачӀунела абурал гӀадамал ккола ТӀадегӀанав Аллагьасул аяталде инкар гьабулел гӀадамал. ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «أنهم إليهم لا يرجعون», хӀалъунго гьел гӀадамал дуниялалде нахъе руссунаро. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула Жабириде: «Ле, Жабир, хӀалъунго ТӀадегӀанав Аллагь дур эменгун кӀалъанила гьоркьоб пардавги гьечӀого, гьесги, ТӀадегӀанав Аллагьасги абунила дур инсуда: „Ле, дир лагъ, гьаре дуего бокьараб жо дуе кьезе бугела“», – абун. Ай долъул ахиралда Жабирил инсуца абула: «Я БетӀергьан Аллагь, дие бокьун буго дуниялалде нахъеги вуссун, цӀидасан гъазаваталда вагъдезеги вагъдун, дур нухалъ хвезе», – абун. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абула досде: «Гьеб жо букӀунарела, гьеб букӀине гьечӀела, дицаги хӀукму гьабун бугела», – абула ТӀадегӀанав Аллагьас. Ай гьелде, гьеб хӀадисалдеги, гьаб Къуръаналъул аяталдеги инкар гьабулел гӀадамал ккола, гьеле гьел хварав чи нахъвуссун вачӀине вугела абулел гӀадамал, щия-щия гуронани ТӀадегӀанав Аллагьас абула бугелъул, гьел нахъ руссине гьечӀела абун. Гьелцингиги шигӀитацаги абула, ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, хун гьечӀела, зодиб бугеб гъугъади гьеб гьесул гьаракь бугела, пири гьесул цӀал бугела, гьеди-гьединал жал рицуна шигӀитацаги. Гьеб гӀакъидаги, гьеле гьеб бидгӀаги, гьезда гъоркь загьирлъараб гьеб жо буго инсан куфруялде кколеб жо, гьеб жоялдаса нилъ рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъила. Гьединго гьез абула, ва МухӀаммад ибн ГӀалиги нахъвуссине вугела. МухӀаммад ибн ГӀали щивха кколев? МухӀаммад вуго, МухӀаммад ал-Бакъирила абун жив лъалев, кӀудияв гӀалимчи вуго гьав, имамги вуго гьав. Ай аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул тухумалъул вас вуго гьав, ай тухумалъул имам вуго гьав. Ай ХӀусейн бин ГӀали бин Аби ТӀалиб, ай ХӀусейнил раккалъан вачӀарав. Ва ЖагӀфар ибн Аби ТӀалиб, ЖагӀфар ибн Аби ТӀалибги нахъвуссине вугела абула, ЖагӀфар ибн МухӀаммад. ЖагӀфар ибн МухӀаммадги нахъвуссине вугела абула дол шигӀитаца. Гьав щив? Гьав вуго ЖагӀфар ас-Садикъила жив лъалев. Ва Муса бин ЖагӀфар, Муса бин ЖагӀфарги, Муса бин ЖагӀфар щивха, Муса ал-Казимила абула. Гьелцингиги шигӀитазул къокъаги буго гьазда хадур лъугьунел. Цо-цоял лъугьуна ЖагӀфару Садикъида, гьезде абула жагӀфариялила, цогиял лъугьуна Муса Казимида, гьезде абула казимиялила, ай гьединал къокъаби руго шигӀитазул гӀемерал, гьел жадарго имамзаби нахъруссун рачӀине ругела абулел. Ай нилъеца гьал имамзабазе нукъсанлъи гӀунтӀизе гьаболаро, МухӀаммад ал-Бакъирги, ЖагӀфар Садикъги, Муса Казимги, гьел рукӀана бусурбабазул имамзабазул имамзаби, гьел рукӀана аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул тухумалъул гӀадамалги, гьелцингиги шигӀитаца гьезде нукъсанлъи гӀунтӀизе гьабола буго, жадацаго гьел кӀодо гьарола ругелагоан ккезеги ккун. Гьелцинги гьел шигӀитаца абулел рагӀабадасан нилъ рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъила, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул наслуялъул гӀадамал нилъее рокьизеги рокьила, гьел бусурбаби ругонани, гьединго аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда тӀад чӀарал гӀалимзабиги рокьила нилъее, цогиял гӀалимзабадасанги щия гуронани аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул наслуялъе нилъеца цӀикӀкӀун хӀакъ кьезе кколелъул, гьел аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул гӀагарал рукӀиналъ. وتكلموا في الإمامة, шигӀиталги кӀалъана гьазул хӀакъалъулъ имамлъиялъулги бицун, وأنهم يعلمون الغيب, цингиги гьезги абуна, гьазда дила балъголъи лъалела абун. Гьал нилъеца рехсар, ай жадар имамзабада балъголъи лъалела абуна гьел шигӀитаца. Ай шигӀитаца абула, имам вугела абула. ШигӀитазул гӀакъидаялда рекъун имам вукӀуна аварагасул даражаялдасанги тӀадегӀанаб даражаялъул чи. Гьелцингиги гьезги абула, имамзабада балъголъи лъалела, имамзаби мекъиги кколарела. Гьебги буго куфруялде инсан ккей, щия гуронани балъголъи лъалев чи цохӀо ТӀадегӀанав Аллагь гурони гьечӀелъул. Цониги чиясда балъголъи лъалела абурав чиги вуго ТӀадегӀанав Аллагьасул сифат гьев чиясе кьолев чи, ТӀадегӀанав Аллагьасул сифат цонигиясе инсанас кьунани, гьеб жоги буго куфру. واحذرهم, гьездасан нужеца нужго цӀунейила абула буго, فإنهم كفار بالله العظيم, гьел гӀадамал руго кафурзаби, ومن قال بهذا القول, гьезулго гьаб рагӀи абурал гӀадамалги руго гьединалго кафурзаби, гьелцинги нилъ гьединал рагӀаби абиялдасан рикӀкӀалъизе ккола. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго, قال طعمة بن عمرو وسفيان بن عيينة, гьав кӀиявго имамас абуна, من وقف عند عثمان وعلي فهو شيعي لا يعدل ولا يكلم ولا يجالس. Щив чи вугонаниги жив чӀарав, ГӀусман асхӀабилги ГӀали асхӀабилги бицун, ай ГӀусман асхӀабищ халифа, ГӀали асхӀабищ халифа цеве ккезе кколев вукӀарав, ГӀусман асхӀабищ цеве ккезе кколев вукӀарав абун, гьединаб жо бицун гьеб бакӀалъ чӀарав чи, гьев шигӀитав вуго, гьев чи гӀадилавги вукӀунаро, гьев инсангун нилъ гьесул хӀурмат гьабунги кӀалъаларо, гьевгун цадахъ нилъ кӀусизеги кӀусоларо. ومن قدم عليا على عثمان فهو رافضي. ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу, ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьуасда цеве ккезе гьавунани, ай хилафаялда, гьев чи вуго рафидияв, قد رفض أمر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьев чиги вуго аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀабзабазул амру нахъе чӀвалев чи. Гьаниб ГӀусман асхӀаб ГӀали асхӀабида радияллагьу гӀангьуасда цеве ккезаби гьаниб мурад буго хилафаялда, ай Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали. Гьадинаб тартиб хилафаялъул буго, гьелде нилъеца иманги лъола, гьал руго хулафау рашидиналги. Амма шигӀитаца абула, ГӀали асхӀаб вукӀине кколаан Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусманида цеве. Цогиялца абула, гурела, Абу Бакарги ГӀумарги вукӀаниги къварилъи гьечӀела, амма ГӀусманида цеве ГӀали асхӀаб вукӀине кколаанила. Ай гьединаб кинабниги жо абулел гӀадамал, гьел гӀадамал шигӀитал руго, гьебги буго шигӀитазул гӀаламатги. Амма цонигияца абунани, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу ГӀусман асхӀабидасан хирияв вугела, гьев инсан гьеб категориялда гьел шигӀитаде гъорлъе кколаро, щия гуронани агьлу-суннаялъул хилаф ккун буго, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу ГӀусман асхӀабидасан хирияв вугищ гьечӀищела абун. Ай, цо-цо агьлу-суннаялъул гӀалимзабаца абула буго, бищун лъикӀав Абу Бакарги ГӀумарги вуго. Ай, Абу Бакарги ГӀумарги бищун лъикӀав вукӀиналде, гьал бищун цере ккезариялдаги хилаф гьечӀо. Амма ГӀусманги ГӀалиги, цо-цо агьлу-суннаялъул гӀалимзабаца абула буго, ГӀусман асхӀаб вугела бищунго лъикӀав, цогияца абула буго, ГӀали асхӀаб вугела лъикӀав. Ай, ГӀали асхӀаб ГӀусман асхӀабидасан цеве ккезавула цояца, цояца ГӀусман асхӀаб ГӀали асхӀабидасан цеве ккезе гьавула, амма гӀемерисеца ГӀусман асхӀаб цеве ккезе гьавула ГӀали асхӀабидасан хиралъиялда, гьебги буго ахиралда бачӀарабги, хадуб ахиралда киналниги гӀалимзабаца абурабги, ай гьаб тартибалда Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, гьеле гьеб тартибалда гьезул хиралъиги буго, гьеб тартибалда гьезул хилафаги букӀана, гьелде нилъеца иманги лъела. ومن قدم أربعة على جماعتهم, щив чи вугонаниги жинца ункъавго асхӀаб цеве ккезе гьавурав хутӀараздасан, ай Абу Бакарги, ГӀумарги, ГӀусманги, ГӀалиги, وترحم على باقين, хутӀарал асхӀабзабазде, رحمه الله ила абунани, رضي الله عنهم ила абунани, وكف عن زللهم, гьезул мекъи ккараб жо бицинги жибго нилъеца танани, ай мекъи кколарев чи вукӀунарелъул, гьелцинги асхӀабзабазул мекъи ккараб жо бицинчӀого тей бугела абуна нилъеца агьлу-суннаялъул гӀакъидаялдасан. Гьелъ абула буго, гьезул мекъи ккараб жоги бицин нилъеца жибго танани, فهو على طريق الاستقامة, гьев чи вуго битӀара нухда вугев чи, والهدى, ай битӀара нух, في هذا الباب, гьаб бабалда. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «والسنة أن تشهد أن العشرة الذين شهد لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة أنهم في الجنة لا شك». Гьединго нилъеца игӀтикъадги гьабизе ккола, нилъеца нугӀлъиги гьабизе ккола, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, жадада алжан баркарав 10 асхӀаб алжаналъув вукӀиналде щаклъи гьелдеги ккезе бегьуларо нилъер. Ай 10 алжан баркаравила абуна, щия гурунани 10 цадахъ цо хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, рехсеялъе гӀоло. Амма 10 гурунани цоги-цоги асхӀабзабиги руго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, алжан баркарал, гьезиеги нилъеца нугӀлъи гьабила гьел алжаналъур руго абун. Мисалалъе босун Билал, мисалалъе босун ГӀукаша, мисалалъе босун Хадижа, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул чӀужу, гьел киналниги алжаналда ругела нилъеца нугӀлъи гьабила. Гьеб нугӀлъи гьабиги гӀакъидаялдасан ккола. Амма шигӀитаца кинха абулеб? ШигӀитаца абула, гьел 10 рехсезеги рехсун, гьезие нагӀана бугела абула. Ай гьединал, цоги гьез абула, Абу Бакарги ГӀумарги къурашитазул хъанчал ругела абула. Гьеб кинабниги гӀунгутӀаби гьез аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзабазе гӀунтӀизе гьабула буго, нилъеца бицинеги бицана, гьединаб гӀунгутӀаби гьел асхӀабзабазе гӀунтӀизе гьарурал гӀадамал исламалдасан къватӀире она. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «ولا تفرد بالصلاة على أحد إلا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله فقط». ХӀалъунго салат битӀи хас гьабуге аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасдеги, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, агьлуялдеги гурунани. ХӀалъунго салат битӀи хас гьаби буго гӀалимзабазул хилаф ккараб жо. Кинаб къагӀидаялда? Гьеб салат битӀи хас гьабун цогияв чиясеги абизе ихтияр кьурал гӀалимзабаздасан ккола ХӀасану Басриги, Мужагьидги, Мукъатилги, хӀатта имам АхӀмадил цо рагӀи буго, гьеб абизе бегьулела абураб, амма гӀемерисел гӀалимзабаца гьелъие ихтиярги кьечӀо, гьезие ихтияр кьечӀездасан имам Барбагьариги вуго. Амма гьеб кинабниги хӀасил бачӀинабула буго, ай гьеб кинабниги хилафалъул хӀасил бицуна буго имаму Нававияс, имаму Нававиясул рагӀиялъ баянги гьабула буго имаму Барбагьарияс гьаниб бицараб гьаб рагӀи. Кинабха, щиб жоха абураб имаму Нававияс? Имаму Нававияс абуна, хӀалъунго салат битӀи аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе гурунани, цогияв чиясе хас гьаби, гьеб лъугьана бидгӀачагӀазул сифатлъун, гьеб бидгӀачагӀазул сифаталда релълъенлъи гьабиялдасан нилъги нахъе чӀван руго. Гьелцингиги салат битӀи хас гьаби лозунг, ай гӀаламатлъун лъугьана шигӀитазул. Гьел шигӀитада релълъенлъи гьабизе нилъецаги бегьуларо, гьелцингиги гьеб салат битӀи цониги чиясе хас гьабиялдасан нилъ доригӀан къазеги къала. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «وتعلم أن عثمان بن عفان قتل مظلوما ومن قتله كان ظالما». Гьединго нилъеда лъазеги лъала, ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу чӀвана зиндие зулмуги гьабун. ГӀусман асхӀаб чӀварал гӀадамалги рукӀана жадаца зулму гьабурал гӀадамал, гьел гӀадамалги руго зулмучагӀи. Щай гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баян гьабула бугелъул, ГӀусман асхӀаб шагьид вукӀине вугела. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, баянги гьабула бугелъул, гьев зулмуги гьабун чӀвазе вугела ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Гьесинги нилъецаги абила, ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу шагьидги вуго, ГӀусман асхӀаб зулмуги гьабун чӀвана гьел хаварижацаги, ай ГӀусман асхӀабиде данде рахъарал гӀадамал, гьел гӀадамал руго хаварижал. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «فمن أقر بما في هذا الكتاب وآمن به واتخذه إماما». Щив чи вугонаниги жив мукӀурлъарав гьаб тӀехьалда бугев чи, бугеб жоялде, гьелде иманги лъунани, имамлъун гьеб тӀехьги босанани, ай, «فمن أقر بما في هذا الكتاب», гьаб тӀехьалдайила, гьаб нилъеца цӀалулеб тӀехьалдайила абунани, гьениб магӀна мекъи бачӀуна. Гьаб тӀехьалда абуна, гьаб Къуръаналде бачӀинаб бугонани, гьениб магӀна битӀунги бачӀуна, гьелцинги нилъеца абила Къуръаналде. «ولم يشك في حرف منه», цониги хӀарф, Къуръаналда бугеб цониги хӀарфалде инсаналъул щаклъиги ккечӀонани, «ولم يجحد حرفا واحدا», гьеб Къуръаналда бугеб цониги хӀарф нахъеги чӀвачӀонани, «فهو صاحب السنة والجماعة», гьев инсан вуго суннаталъул агьлуги жамагӀаталъул агьлуги, كامل, камилаб къагӀидалда. «قد كملت فيه السنة», суннатги гьев инсанасда камил лъола. «ومن جحد حرفا مما في هذا الكتاب», гьаб тӀехьалдасан цониги хӀарф нахъе чӀванани, «أو شك في حرف منه أو شك فيه», ялъунани цониги хӀарфалда щаклъи кканани, «أو وقف», ялъунани цониги къабул гьечӀого чӀанани гьев, «فهو صاحب الهوى», гьев вугела бидгӀачи. Гьаб бакӀалда, гьаб тӀехьалдайила абураб рагӀиялда гӀалимзабазул ихтилаф ккана. ГӀалимзабаца абуна, гьаб тӀехьалдайин абураб рагӀиялъул мурад бугела имаму Барбагьариясул ШархӀус-Сунна абураб тӀехьалда. Гьелцингиги гьаб имам Барбагьарияс хъвараб гьале гьаб абзац нилъеца босиларила абуна, щай гуронани гьаб тӀехьалдасан цониги хӀарф нахъе чӀванани, нилъ бидгӀачагӀилъун рукӀунарелъул, щай гуронани гьеб буго Къуръаналъул сифат. Гьеб буго цо гӀалимзабазул мнение. Цоги гӀалимзабаца абуна, гьаб тӀехьела абулеб мехалъ, гьениб мурад бугела имаму Барбагьариясул Къуръан. Къуръаналдасан цониги хӀарф нахъе чӀванани, гьев инсан кафурлъизеги кафурлъула. Цогияца абуна, гурела, гьалъул магӀна бугела, гьаб тӀехьалда рехсанела киналниги агьлу-суннаялъул аслаби, гьел аслабазул цониги аслу нахъе чӀванани, гьев инсан бидгӀачи вукӀунела. Ай, гьаб лъабабго мнение буго гӀалимзабазул. «ومن جحد أو شك في حرف من القرآن», Къуръаналда бугеб цониги хӀарфалде щаклъи кканани инсанасул, или гьеб нахъе чӀванани, «أو في شيء», или цониги жоялда, «عن رسول الله صلى الله عليه وسلم», аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассаламасдасан бачӀараб, «لقي الله تعالى مكذبا», хӀакълъунго гьев инсан Аллагьгун дандчӀвала, гьев инсанас Аллагьги Аллагьасул элчи, чапар, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламги гьересилъун гьавун, ай, гьев чи вукӀуна кафурав чи. «فاتق الله واحذر وتعاهد إيمانك». ХӀакълъунго мун Аллагьасукьа хӀинкъа, ай Къуръаналда или хӀадисалда бугеб жоялда щаклъи ккеялдасан. Гьениб бугеб жоялде мун божа. «واحذر», дуца мунгоги цӀуне Къуръан-хӀадисалде щаклъи ккеялдасан. «وتعاهد إيمانك», дурго иманги дуца цӀи гьабе, дурго иманалде мун валагьизеги валагье, дуца Къуръан-хӀадисги цӀалун, гьениб бугеб жоялде дуца иманги лъеян абула буго имаму Барбагьарияс. Хадуб абула буго: «ومن السنة ألا تعين أحدا على معصية الله», гьединго суннаталдасан буго цониги чиясе кумек гьабунгутӀи Аллагьасе гӀасилъи гьабизе, «ولا أولي الخير ولا أولي الخير ولا الخلق أجمعين. ЛъикӀал гӀадамазеги кумек гьабиларо квешлъи гьабизе. Кинабниги дуниялалъ квешлъи гьабула бугонани, гьезиеги кумек гьабиларо квешлъи гьабизе. لا طاعة لبشر في معصية الله. Гьединго нилъ мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъиларо цониги инсанас нилъеде абулеб жоялде, гьев инсанас нилъеда амру гьабула бугонани, Аллагьасе гӀасилъи абун. Ай, нилъеда эбел-инсуца абула бугонани, Аллагьасе гӀасилъи абун, нилъ эбел-инсуе мутӀигӀлъуларо. Амма Аллагьасе гӀасилъи нилъеда малъула гьечӀогӀан заманалъ нилъ эбел-инсуе мутӀигӀлъула. Гьединго бусурбабазул тӀад вугев бетӀерас нилъеда амру гьабула бугонани, нилъ гьесие мутӀигӀлъула, амма гьес нилъеда амру гьабула бугонани Аллагьасе гӀасилъизе, нилъ гьесие мутӀигӀлъуларо. ولا تحب عليه أحدا, ай Аллагьасе гӀасилъи гьабулев чи гьеб гӀасилъиялдалъун вокьизеги вокьуге. وأكره ذلك كله لله تبارك وتعالى. Гьев инсанас гьабулеб гьеб гӀасилъиги дуе риха ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло. Ай, гьаб бакӀалда баян гьабуна имам Барбагьарияс, цониги чиясе нилъеца кумек гьабуларо квешлъиялъе, амма лъикӀлъиялъе нилъеца кумек гьабула. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги абула буго: «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», ай, нужеца кумек гьабуге доб гӀасилъи гьабизе цонигиясе, ялъунани тушманлъиялъе, гьединаб шаргӀалъ хӀарамаб гьабураб жо гьабизе цониги чиясе нужеца кумек гьабуге. Хадуб абула буго: «وتعاونوا على البر والتقوى», амма нужеца цоцазе кумек гьабе лъикӀлъиялъе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицарал гӀамал гьабизе. والحمد لله رب العالمين.